Herkes bir öksürüyor, genci yaşlısı. Acaba ben şeyi merak ediyorum. Neden öksürüyoruz? Evet. Bir de geçirdiğimiz griplerden sonra ya gripim geçti, ben çok iyiyim, hayata döndüm, işime gücüme gidiyorum ama şu öksürük kaldı, şurada kaldı geçmiyor. diyen var Evet. mesela. Nedir bunun sebebi? Şimdi bir kere şunu anlamak lazım. Anneler özellikle öksürükten çok korkarlar evlatları öksürünce. Öksürük aslında vücudun bir savunma mekanizmasıdır. Bağışıklık sistemimizin kullandığı ekipmanlardan bir tanesi de öksürüktür. Basitçe anlatayım size. Vücuda herhangi bir virüs girdiğinde veyahut bakteri girdiğinde, enfeksiyon meydana geldiğinde bizim vücudumuzda meydana gelen enfeksiyondan dolayı enfeksiyon hücrelerimiz harekete geçer. Lökositlerimiz, makrofajlarımız vesaire bunlar enfeksiyonla mücadele ederken virüsü yakalayıp öldürürler ve ölmüş virüsleri de biriktirirler, bir sıvı içine hapsederler. Buna ne diyoruz? İltihap diyoruz. Dolayısıyla üst solunum yolu enfeksiyonlarında ve alt solunum yolu enfeksiyonlarında bütün üst solunum yolu salgıları ve bronş salgıları artar. Yani insanın daha çok salgısı olur. Burnunuz akar, ağzınızda balgamınız olur, akciğerleriniz de bu sıvılarla dolabilir ve bunların atılması gerekir vücuttan. İşte bu fazla miktardaki salgıyı, ifrazatı, iltihabı atmak için vücut öksürüğü bir mekanizma olarak kullanır. Öksürük bir hava patlamasıdır. Böylece insanlar enfeksiyonla meydana gelen iltihabı vücutlarından uzaklaştırabilirler. Yani bir kere öksürükten bu kadar korkmayın. Demek kolay. Biliyorum, benim kızım da küçükken aynıydı, biz de kaygılıydık. Anne baba için gece çocuğunun bol bol öksürdüğünü duymak kadar tedirgin edici bir şey yoktur. Doğru. Ama önce bir psikolojik olarak rahatlayın. Bilin ki çocuğunuzun savunma mekanizması çalışıyor. Niye peki geceleri daha çok oluyor? Aslında çok basit. Bir, geceleri bağışıklık sisteminiz daha hızlı çalışır. Siz uyurken bağışıklık sistemi virüslere karşı savaşır. İki, gece olunca yatay pozisyona geçiyorsunuz. Salgılar geniz arkasında farenkste birikiyor ve buradan atılması için de öksürük gerekiyor. Pozisyon değiştiriyorsunuz çünkü. Bu aslında bundan dolayı. dediğimiz şey değil mi? Bundan Evet. dolayı. Şimdi hep anlatıyorum, biz solunumla birlikte sürekli virüsler alırız. Tabii. Ama bizim solunum organımız burnumuzdur, ağzımız değildir. Virüsü aldığımız zaman genzimize yani farenkse gelene kadar %99'unu buradaki bağışıklık sistemi ekipmanları halleder. Eğer bağışıklık zayıflarsa ve enfeksiyon meydana gelirse, üst solunum yolu enfeksiyonları yani nezle, grip gibi enfeksiyonlar meydana gelirse o zaman buradaki salgılar artar, burun akıntısı olur. Ama uyuduğum zaman o burun akıntısı geriye doğru gider ve geniz akıntısı meydana gelir. Burada da enfeksiyonlara yol açar. Farenkste, faranjitlere yol açar. Dolayısıyla öksürük aslında, tekrar vurgulayalım, öncelikle korkulmaması gereken bir durumdur. İkincisi, niye bu sene çok öksürük var? Evet. Niye bu sene arda arda tekrarlıyor? Hocam biri bitmeden diğeri başlıyor. Çocuk hastalanmıştı, okuldan kaptı geldi, bir hafta yattı, iyileşti, gönderdim okula, ertesi gün tekrar başladı. Maalesef bu sene böyle geçecek. Aşılarla hepinizin bağışıklık sistemini maalesef bozdular. 2 sene boyunca eve kapattılar herkesi, izole ettiler. Özellikle çocukları ve yaşlıları. Bu insanlar hiç kimseyle temas edemedikleri için, virüslerle karşılaşmadıkları için bağışıklık sistemleri gelişmedi. Bir de üzerine aşılar olunca bağışıklıkları bozulduğu için maalesef bu sene tekrarlayan enfeksiyonları sık sık göreceğiz. Çok acıdır ki Cleveland Clinic'in yaptığı bir çalışma bunun gerçekten böyle olduğunu gösterdi. Cleveland Clinic, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en büyük hastaneler grubu. 70 binin üzerinde çalışanları var. Bunların 50 bin küsurunun üzerinde aşıların koruyuculuğuyla ilgili bir çalışma yapmışlar. Hani bunu insanlara biz aşı yaptık, personelimize, yeni varyantlara karşı koruyucu mu değil mi diye. Çok çarpıcı bir sonuç ortaya çıktı. Hiç aşı olmayanlara göre tek doz aşı olanlar 1,7 kat daha fazla, 7 kat dedim bakın, 1,7 kat daha fazla enfeksiyona yakalanmışlar. 2 doz aşı olanlar 2,4 kat fazla, 3 doz aşı olanlar 3,1 kat fazla ve 4 doz ve üzerinde aşı olanlar 3,8 kat. Yani her yapılan aşı dozu COVID enfeksiyonu, üst solunum yolu enfeksiyonu görülme riskini kat artırmış. Ve çalışmacılar aynen şu tabiri kullanıyorlar. Sanki hiç bitmeyen, tekrarlayan, biri bitmeden diğeri başlayan enfeksiyonlar görülmeye başlamış. Dolayısıyla tamam, geçmişi geriye çeviremeyiz ama bu noktada artık bilmeliyiz ki bağışıklık sistemimiz bozulduğu için biz bu kışı böyle atlatacağız. Bol bol nezle olacağız hepimiz. Çocuklar okuldan kapıp getirecek, bize de bulaştıracak ve bitmeyecek öksürükler, bitmeyecek gribal enfeksiyonlar göreceğiz. Peki ne yapmamız gerek? Çok özür diliyorum. O öksürük, hani hep biz şeyiz ya, işte öksürük ciğere inmesin. Öksürük başladığı zaman, öksürük eğer bir bağışıklık sistemi yanıtıysa onu kesmeye çalışmak doğru mu? Değil. Bravo. Çok güzel bir yaklaşım. O yüzden ben hastalarıma hiçbir zaman öksürük kesici şuruplar vermem. Öksürük kesici şuruplar öksürük refleksini kesmek mantığı üzerine kuruludur. Oysa az önce söyledik ya, Çağla çok doğru bir yerden yakaladı.
öksürük madem ki benim için bir savunma mekanizması, ben onu bu şuruplarla baskılarsam iyi bir şey mi yapmış oluyorum? Hayır, kötü bir şey yapmış oluyorum. Çünkü bu salgıları vücudun atması gerek. Salgıları atmak için de öksürük faydalı bir mekanizma. Kimi zaman öyle olur ki hasta kriz şeklinde öksürür, uyuyamayacak kadar öksürür. Evet. O zaman evet, bu noktada bu hastalara öksürük kesici ilaçlara başvurmak gerekebilir. Ama onun ötesinde siz her öksürükte öksürük kesici şurup verirseniz bilin ki bağışıklığa zarar veriyorsunuz ve enfeksiyonun ilerlemesine sebep oluyorsunuz. İyileşmesini engelliyorsunuz. Onun yerine çok daha faydalı, buradaki iltihabı, enflamasyonu giderici bir takım formüller var. Size birazdan o formüllerden bahsedeceğim. Ama en önce şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi aslında bu bir genel cevap olacak. Yani hocam geçmeyen öksürük için ne yapayım? Hocam sık sık grip oluyorum, ne yapayım? Hocam perişan oldum, ateşim bitmiyor, boğaz ağrım bitmiyor, ne yapayım? Ya da dönelim öbür tarafına. Hocam ben aşı oldum, tamam oldum da oldum, şimdi de pişmanım, ne yapayım? Zorladılar oldum, söylediler oldum, inandım oldum, neyse ne? Geçti. O zamanı geriye çevirebilir miyim? Çeviremem. Ama bundan sonrası için pek çok şey yapabilirim. Kalan günlerimi kurtarabilirim. Bir kere çok genel olarak konuşuyorum ve çok basit şeylerden bahsedeceğim. En önce beslenmenizi düzene sokun. Yani mutlak surette mevsiminde beslenin, mutlak surette fermente beslenin. Sirke, turşu, ev yoğurdu, evde mayalanmış kefir, kombuça gibi ürünleri bol tüketin. Mutlak surette bol yağ, bol protein, bol sebzeyle beslenin. Karbonhidratlardan uzak durun. Özellikle kış mevsiminde buna dikkat edin. C vitamini, mineral almak tabii ki önemli ama narenciyeden alıyorum hatalı, öyle bir şey yok. Narenciyeden alıyorsunuz tabii ki C vitamini ama aynı boy bir narenciyeden aldığınız C vitaminini o boyda bir soğandan kat kat fazla alıyorsunuz. Sakatatlar çok önemli burada. Kemik suyu çok önemli. Kök hücre içerir, magnezyum içerir, minerallerden zengindir ve aynı zamanda kolajen içerir. Kolajen olmadan bağışıklık sağlıklı çalışamaz çünkü. Bol bol sülfür içeren gıdalar, soğan, sarımsak tüketin. Kışın özellikle ağırlık verin buna. Turşu suyu çok önemli. Bol yağ, zeytinyağı, tereyağı çok önemli. Bol protein ve bol sebze. Kuru yemişleri bol bol tüketin. Yağlı tohumları, haşhaş tohumu, susam, birazdan bugün bahsedeceğiz yine. Bunları bol bol tüketin. Bu işin beslenme tarafı. 2. Bu önemli. Bunu yapıyoruz. Evet. Başka? Mutlaka egzersiz yapın. Egzersiz olmadan sağlıklı yaşam olmaz. Her gün 1 saat yürüyüş yapmaya özen gösterin. Yaşadığınız yerde deniz varsa sahilde, ormanda, parkta, dağda, imkanlarınız hangisine elverişliyse evde yürüme bandının üzerinde değil. Mutlak surette yürüyüş her gün 1 saat. İmkanınız varsa haftada 2 gün fonksiyonel egzersiz, pilates, yoga gibi egzersizlere ağırlık verin. Başka? Mutlaka D vitamininizi yüksek tutun. Bakın pandemi döneminde D vitamini 50'nin üzerinde olan hiç kimse dünyada yoğun bakıma girmedi. Çok önemli bir şey bu. Evet. D vitamini 50'nin üzerinde olmalı. Çok büyük önem kazandı. D vitamini zehirlenmesinden çok bahsediyorlar size. Yetişkin insanda D vitamini zehirlenmesi diye bir şey yoktur. Literatürde dahi yoktur. Onun için çocuklarda var mıdır ki özellikle yetişkinlerde dediniz? Çocuklarda olma ihtimali var mı? 1 yaş altı çocuklarda olabilir. Olabilir ama. Niye? Çünkü ben hayatımda bir tane D vitamini zehirlenmesi gördüm. Ve D vitamininin dozunu annesi aylık dozu günlük doz olarak anlamıştı. 4 kiloluk bebek. Ben 5. sınıftaydım bunu gördüğümde. Yani meslek hayatım boyunca hiç görmedim. Zaten şu anda da D vitamini zehirlenmesini sadece yeni doğancılar görür. Yani 0-1 yaş arası bebeklerde bebeğin ağırlığı düşüktür ve hepsinde de doz aşımı vardır. Yanlış dozlama vardır. Ondan dolayı görülür. Erişkin insanda bugüne kadar dünyada sadece 2 vakada rapor edilmiştir D vitamini zehirlenmesi. Onlarda da uygulama hatası, personel hatası aynı anda bizim ayda 1 yaptığımız iğnelerden 6 tane yapılmış. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.